Kopili constituency along BJP mass joining program kepadopon. Lasonsi Kopili constituency chengbong along BJP mass joining program kepadopon. Bangso mass joining program along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng aluhi Assam Legislative Assembly along MLA Rupsing Teron, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM, MAC lapen Board Chairman lapen ke West Karbi Anglong BJP District amaiphu Radip Ronghang sitame chetongdun. Lapen Kopili constituency ke pini pen phong thom lo BJP mass joining program kepadopon pusi CEM akehai pen thanpon. Lapen pini amei along kachepa-okdun lake kadokave don 313 ahemtun atum BJP along chepa-okdunlo pusi CEM thanpon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Non Kopili constituency ke BJP pen tai thom kachun, dak kachinilo. Bidon cheng ke dak ke APHLC Congress. Dak ke Rajan Patel, KCS akam, KCS chengbong si, bang suri sose, second ke join abang ke Hawaipur lo. Dak abang ke bang Lumpet pen joining date atum si, bang suri thom sose, abang bang phi, tengah chinilo. Dak ke Congress pen APHLC. Non pini dak ako, dak Rongmi. Dak chengbong lo, lapen jarak tinggi lo, lapen Lumpet pen don 313. Abang kuang ke atum pini APHLC, lapen ke Congress do, lapen ke AGC. Bang Lumpet pen don 313 atum pini. Penap abang ke dak nangchiting. Hadak abang ke don 2202. Hadak abang ke nangchitinglo penap abang ke, hadak ke APHLC pen Congress atum si penap. Hadak ke nangjoin. Lapen ke 14 arni ke lake tika. J I Kathar adon arap atum si ka-organize, bang Lumpet pen, hadak ke Congress pen, APHLC bang Lumpet pen, 1600 plus atum si nangjoin. 15 arni abang ke, Amreng constituency, 16 ke, so, kapitai polo, join ta. Dhansiri ke bitai throk lo, Dhansiri ke 17, 18 ke, ladak ke Duarbagori constituency, 19 ta do Kohora, lapen ke 20 abang ke, dak Jengkha constituency. Laso aphi abang ke, neli pudi damji, MP kai appointment alo, MP ka, after discussion pen chenglo, Karbi Anglong kaprek kaprek atum, Central University pen chenglo, kaprek kaprek asai pen chenglo. Angtong Ingti adon arap atum ta pini nangjoin dun pusi. Ya. Angtong Ingti adon arap atum ta pini nangjoin dun pusi. One of them is Chinda, Karbi Anglong, Karbi Anglong adon asai. Sir, lo, Khandong along CM interaction program bi pu pandal kim tan amat bi bedet laso aputhak rat atum kamang hu. Achaino ingtupik pulote ta kudua atum ke thino thino pu ta achaino sa bemar ave pulote kosonsi thipo. Lasi Karbi do asar lamthe do ke. Thekere aso meme, thekere aso rengre pu. Kali bela nangton male tu. Thekere aso meme, thekere aso rengre. Lasi, neliphan nangplong lo ke betai thom. Nangtum ahirjume pen non ta itum, kaike torop kachiki chethan na. Kechengsi ke alangtum banghini lo mena keplong. Alangtum mene chokche kali. Mane kapingkar abang dolo he. Awas Me nangphronglo, seta thithela. Amat alangtum ahirjume pen MDC manlo, EM manlo, CM ta manthidetlo. Ako J.I. Kathar aphan dan dilo, dak ta inut nelitum. Nangtum arong asor ta do inut. Hala thiri, la tipit. Christian atum kachipi adim si neli photo thengpar pan pu tarchet amat, neli photo dak ta taram ten, Tuliram Ronghang thi-etlo to, pipet lo le. Ako dak dothula, ako la photo along ardom pon ta mirale, betai thom lo neliphan me nangphrong tang. Seta nangtum ahirjume pen non anta, e apran mesen lang don pela pela tik tik tidak la. Non ante, lasi, laso jutang abang ke ilitum pivir nangpo. Kachingki, kachethak, kachimung, kachepekeng nai. Non ke, J.I. Kathar abang ke, Kathar abang ke kachobai lok asai angdeng se. Nangtum nangthanpo neli, nang-arjula. Karbi atum ke